Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Chóry świętych serafinów, niech śpiewają hymn pochwalny, aby sławić razem z nami ucznia Pana Najmilszego. Jan poznawał tajemnicę, by objawić ją ludzkości. Syn zamieszkał w łonie matki, chociaż jest na łonie ojca. O szczęśliwy apostole, ciebie wybrał mistrz najlepszy, abyś widział blask taboru i w ogrójcu jego mękę. Tyś oglądał w zachwyceniu wnętrze nieba otwartego, gdzie baranek w majestacie oblubieńcem jest Kościoła. Pan obdarzył cię imieniem Syna swojej czystej Matki. Ty nas uczyń jej synami i w Chrystusa ukryj sercu. Chwała Słowu wcielonemu, które z wiarą uwielbiamy. Chwała Jego Ojcu z Duchem, teraz, zawsze i na wieki. Amen. Jan, apostoł i ewangelista, pełen czystej miłości, poszedł za Chrystusem, który go wybrał i umiłował bardziej od innych. Boże, mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jan, apostoł i ewangelista, pełen czystej miłości, poszedł za Chrystusem, który go wybrał i umiłował bardziej od innych. Chrystus na krzyżu powierzył matkę dziewicę dziewiczemu Janowi. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana niebiosa. Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana słońce i księżycu. Błogosławcie Pana gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana deszcze i rosy. Błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana
synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu, chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy, błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych, błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Chrystus na krzyżu powierzył Matkę Dziewicę dziewiczemu Janowi. Uczeń, którego Jezus miłował, powiedział do Piotra: to jest Pan. Alleluja! Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uczeń, którego Jezus miłował, powiedział do Piotra: to jest Pan. Alleluja! Piotr i Jan odpowiedzieli członkom Sanhedrynu: rozsądźcie, czy słuszne jest w oczach Bożych bardziej słuchać was niż Boga? Bo my nie możemy nie mówić tego, cośmy widzieli i słyszeli. Ustanowiłeś ich pasterzami na całej ziemi. Ustanowiłeś ich pasterzami na całej ziemi. Będą głosić Twoje imię, Panie, na całej ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ustanowiłeś ich pasterzami na całej ziemi. Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami, i widzieliśmy Jego chwałę. Alleluja! Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki
skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami, i widzieliśmy Jego chwałę. Alleluja! Posiadając niebieskie dziedzictwo otrzymane od apostołów, dzięki składajmy naszemu Ojcu za wszystkie Jego dary i wołajmy: Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za stół ciała i krwi Chrystusa, który przekazali nam apostołowie, bo z Niego czerpiemy siłę i życie. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za stół Twojego słowa zastawiony dla nas przez apostołów, bo przy nim znajdujemy światło i radość. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za Twój święty, zbudowany na fundamencie apostołów, Kościół, bo w nim stajemy się członkami jedynego ciała. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za sakramenty chrztu i pokuty, które powierzyłeś apostołom, bo przez nie oczyszczasz nas z wszystkich grzechów. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty nam objawiłeś tajemnicę Twojego słowa przez świętego Jana Apostoła. Oświeć nasze umysły, abyśmy pojęli i umiłowali naukę, którą głosił. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.